Amalungu ombutho eDemocratic Alliance eGcuwa athi azithembile iinkokheli zombutho wawo ukuba zizisa utshintsho abaludingayo ngamandla. Uyabona namhlanje ithethe ncakasane nonokhowo othengisa esitratweni ozamele uba abantwana bakhe balale betyile onga-afodi ukuthenga amafutha ukuthenga ntoni. Ithetha nomama ophila ngesibonelelo esingaphumanga last week esingaphumanga kwinyanga ephelileyo. Inkokheli yeDemocratic Alliance kwiphondo leMpuma Koloni uAndrew Whitfield wakhabile amabango athi lo mngcelele ibingokukhankasa. This is about giving people who are poor and are starving to death a voice in a sea of noise in this country where there is so much politics going on. This is an issue, I think, that cuts right down to the bone in our economy, in our communities and in society in general. Umbhexesho intloko we-DA uSiviwe kwaRhube uthi i-African National Congress ayingurhulumente okhathalayo nanjengoko ingazihoyi iimfuno zabantu. I think sometimes being in government, being in the union buildings, being in air-conditioned offices means that you are out of touch with the realities of people on the ground. Here today we had decided to demonstrate through the town of Butterworth. We were overwhelmed by the number of people who organically joined our march because South Africans are suffering under the yoke of the rising cost of living. IDemocratic Alliance kuxwebhu lwayo lwezikhalazo ibongoze umphathiswa wesebe lezophuhliso loluntu ukuba thethathethane nesigqiba sakhe kwiphondo nakwikhabhinethi kwinqanaba likazwelonke ukuze ekugqibeleni kuphunyezwe isisombululo kule ngxaki. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boy ndiseGcuwa.